presenoldeb di, addolaf di, addolaf di. Yma nawr yn gweithio yno fi, addolaf di, addolaf di. Yma nawr dy presenoldeb di, addolaf di, addolaf di. Yma nawr yn gweithio yno fi, addolaf di, addolaf di. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw adunedau, gŵr y gweithiau, golau'n y twyrgwr, fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw adunedau, gŵr y gweithiau, golau'n y twyrgwr, fynyw, dyna pwy wyt ti. Yma nawr, dy gyffyrddiad di, addolaf di, addolaf di. Yma nawr, iachau calonnau ni, addolaf di, addolaf di. Yma nawr, ti'n newid mywyd i, addolaf di, addolaf di. Yma nawr, yn pyr o'n nghalon fi, addolaf di, addolaf di. A rwyt ti'n creu llwybrau, cadw adunedau, gŵr y gwirthiau, golau'n y twyrgwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw adunedau, gŵr y gwirthiau, golau'n y twyrgwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. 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 Dyna Bore da, bawb. Hew, dych chi'n ifydd iawn bore yma. Gan amla, dwi'n goffo deud swsh a pethau. Hynny, mae'n hyfryd croesawu pawb sydd yma. Mae'n hyfryd hefyd croesawu pawb sy'n gwylio adre. Dyn ni'n dod i addoli, dyn ni'n dod i ddysgu, dyn ni'n dod i ddiwyn i dwgeithi i'n calonnau ni. Ac ar y dechrau, ni'n meddwl, dwi'n gwybod sut wythnos ydych chi wedi cael. Ydy wedi bod yn brysur, ydy wedi bod yn dawel, ydy wedi bod yn dda, ydy wedi bod yn ddrwg. Mae jyst eisiau ni bwyllo chydig bach a jyst cofio yn bod ni'n dod nawr i bresenoldeb Duw. A jyst i'n helpu ni wneud hynny, os ddaw'r geiriau fyny ar y sgrin nawr, dwi am i ni jyst darllen darn o salm gyda'n gilydd. Jyst 2 adnod o salm 27, adnodau 7 a 8. O arglwydd, gwranda arna un galw arna ti, bydd yn garedig ata i, ateb fi. Dwi'n gwybod dy fod ti'n dweud,
ceisiwch fi, felly arglwydd dwi'n dy geisio di. So mae Duw yn deud bore yma, ceisiwch fi. Mae'n deud wrthon ni am ddod i mewn i'w bresenoldebau i'w addoliau. Felly dewch i ni godi a canu a gora lygaid fy nghalon i'r arglwydd. Dyna'n gweddi ni bore yma. Dyna ni'n dod yma i gyd gyfarfod efo'n gilydd, ond dyna ni'n dod yma i gyfarfod di achos dyna ni'n sychedu amdana ti. Syched am drostiri, chariad fel y moroedd, o trig ar hafynyw. Syched am faneiad, waredigaeth gyflawn, cenhedloedd plygwch. Waredwch
brenhinoedd, ceidwad cadar ni wef, gan o'ch glod iddo ef, bydd bythau, ceidwad a cyfamod, fe yw concwerwr y bedd, yng ngwaredwr i wef, gwaredwr, brenin y brenhinoedd, ceidwad cadar ni wef, gan o'ch glod iddo ef, bydd bythau, ceidwad a cyfamod, fe yw concwerwr y bedd, yng ngwaredwr i wef. Dewch yn eistedd ymlaen funud. Wel, dyn ni wedi cyrraedd diwedd cyfres Elias. Ooh. Chydig bach mwy o frwdfrydedd, please. Na, dim brwdfrydedd bod y gyfres wedi gorffen, ond brwdfrydedd bod y gyfres wedi cyrraedd i uchafbwynt. Oedd a pantomime, mae'n gynnar ar gyfer cyfres tymor pantomime, ydy? Mae o tu nôl i chdi. Na. Ydy mae, actually. OK. Na, falle bod chi'n cofio ar ddechrau un y gyfres, mi nath Rhys sôn am gan. Rhain ydyw dyddiau Elias. A nath roi her i ni i ganu'r gan yn ystod y gyfres. So hon yw ein cyfle ni. Nawr then, yn y Saesneg, mae'n hen gan, mae'n gwmpas ers blynyddoedd. Dwylo i fyny pwy sydd wedi chlywed i o'r blaen. O, mae'n edrych yn addawol iawn. Ond ar gyfer y rhai sydd ddim, mi newn ni ganu, na gyd ydy pennill citgan, a newn ni ganu pennill y citgan efo pawb ar ei histed, i pawb gael dod i arfer efo hi, a wedyn newn ni ganu hi yn y diwedd. Ond wrth gwrs y beth i gofio ydy, newn ni fwynhau'r canu, ond dwi'n meddwl mae'r neges yn y gan yw bod Duw yn galw pobl penodol ar gyfer y degau penodol. Oedd na ddyddiau i Elias, oedd na ddyddiau i Moses, oedd na ddyddiau i Ezekiel, oedd na ddyddiau i Dafydd. A mae di'n galw ni ar gyfer heddiw. So wrth i ni ganu'r geiriau yma, dewch i ni gofio hynny. So rhain ydyw dyddiau Elias. Mae yna lot o eiriau i ffitio fewn, so newch yn saff bod eich daner gosod chi'n iawn. Cer
Wel, diolch Arwel a'r band am hynna. Dwi'n falch bod ni wedi cael canu'r can yna cyn diwedd y gyfres, so diolch Arwel. Ac can gath i sgwennu'n Iwerddon oedd e, dwi'n meddwl, so neis cael hanner y piano ar gyfer i ddod ar gwaed Gwyddelig mewn i bethau bore yma. Iawn, so nesaf mae'n fraint gyda fi gwahodd Robin fyny. Mae Robin mynd i rannu gair byr efo ni ynglyn â rhywbeth fi oedd e'n rhan ohono fe nôl diwedd mis Awst. A gobeithio bydd hwn yn anogaeth ac yn ddiddorol ac yn fendith i chi glywed. Dyna ti, Diolch. So, dyma ni. O'n i jyst eisiau reportio nôl ynglyn â be ddigwyddodd yn David's Tent yn y ha, cos oedd rhai o chi wedi gweddio dros fi. A dwi wedi sgwrsio efo un neu ddau ohonych chi ynglyn efo ers hynny, ond o'n i eisiau dod efo at bawb, cos mae'n rili da gwybod beth sy'n digwydd yn dod allan o gweddi, tydi? A gobeithio, fydd na chydig o anogaeth yn hwn hefyd. So, i ddechrau jyst i atgoffa chi beth i David's Tent, mae'n ŵyl lle mae yna 6 neu 7 mil o bobl yn dod at ei gilydd i addoli. Dim byd arall, really, just i addoli 24 awr am 3 diwrnod. Dyna unig bwrpas yr ŵyl, does ddim dysgu, bobl ddim mynd yna i dderbyn dysgeidiaeth neu rhywbeth arall, mynd yna i rhoi'n hunain mewn addoliad. A da ni'n gweld hynny'n digwydd trwy gan, mae yna cerdd, mae yna celf, barddoniaeth be arall sy'n mynd ymlaen. Dawnsio, fflagiau yn digwydd yn y cae rownd y babell a oedrannau gwahanol, teuluoedd, amazing gweld teuluoedd jyst yn addoli efo gilydd a ieuenctid jyst yn rhoi hyn yn llwyr i Iesu. A mae yna rhywbeth yn tyfu dros y 3 diwrnod yna, fel da ni jyst yn treulio amser efo Duw yn ei addoli. A mae yna rhyw fath o momentum yn codi a rhyw synwyr o be mae Duw wedi bod yn wneud yn ystod yr amser yna, just trwy bod yna yn addoli yn ei bresenoldeb. A trwy'r amser mae yna addoli yn mynd ymlaen, yn y brif babell, mae gweddi ac intercession yn mynd ymlaen mewn papell llai. A ges i fy ngofyn i arwain 4 awr o weddi ac addoliad dwyieithog i Dduw ryddhau ei fendith dros Gymru fel rhan o y UK hefyd. So, wnaethon nhw ddefnyddio'r gair diwygiad, sef revival, so a mae gan Cymru hanes a kind of heritage arbennig o ddiwygiad. A dwi wedi gofyn wrth Rhys i ddod a be nes i rannu i mewn i'r moment yna. So dyma fo. Diolch Rhys. Ti'n trystio fi? Na fo. Gret, da iawn. Sian fwy ar amser, da iawn. na, mae'n iawn. So, dyma be nes i rannu. So mae wedi bod gymaint o ddiwygiadau really gwerthfawr yng Nghymru dros y canrifoedd. Yr un cyntaf ni'n medru ffindio oedd 1649, ac oedd na ddiwygiad methodistaidd 1735, oedd na ddiwygiad yn 1762, oedd y jumpers wedi dod ar ôl hwnna, os ydych wedi clywed am rheina, ac oedd na 2 ddiwygiad nodiadol yn yr 1800s. A mae Cymru yn cael ei nabod fel wlad y gan, a mae yn y diwygiadau yma oedd addoliad yn rili ganolog iddyn nhw. Rwan, tra mae'r eglwys Saesneg o gwmpas y byd wedi efendithio a'i dwtsiad gan y diwygiad dros os canrif yn ôl, dwi'n meddwl fod y gymuned Gymraeg wedi stryglo weithiau efo etifeddiaeth y diwygiad yna. Maen nhw wedi gwrthod gwaith yr ysbryd glân, ac wedi gwrthod rôl merched yn arwain yn y diwygiad. A rhan o'r rheswm yma yw fod caneuon, yn lle caneuon newydd wedi codi allan o'r diwygiad, oedd wedi benthu creu o'r diwygiadau gynt.
sy'n iawn, ond oedd ddim byd newydd wedi codi allan o hwnna. Rwan, dwi wedi bod yn rhan o dîmau gweddi, yn gweddio dros Gymru. Ac yn 1999, o'n i'n rhan o dîm gafodd ei hostio gan CPC yma yn Gaernarfon. Oedd na Saeson ar y tîm, oedd na rhywun o'r Alban, ac oedd na fi fel yr unig un o'n yn siarad Cymraeg arno fo. A pam nes i weddio yng Nghymraeg yng Nghaernarfon, oedd y pwysau ac yr oppression o'n i'n teimlo, o'n i bron methu anadlu, i fod yn onest. Ond ers hynny, mae yna lot o weddiau, symudiadau o weddi wedi bod yn mynd ymlaen trwy Gymru. A yn 2008, oedd yn teulu ni yn rhan o tîm nath weddio rownd arfordir Cymru, ac oedd yna gymaint o wahaniaeth fel ni sylwi ar yr adeg yna. Oedd o'n ysgafn, oedd yna lawenydd yn y gweddio. A da ni hefyd wedi bod yn rhan o gweddio holl ffordd rownd Sir Fôn hefyd. A mae Duw yn gwneud rhywbeth newydd yng Nghymru. A cryf yng nghalon ni ydy fod eglwysi yn cydnabod a derbyn be mae Duw yn gwneud a ddim yn ei wrthod. Y flwyddyn nath Duw ein galw ni i'r ardal yma, daeth na 5 teulu arall yma o Loegr, efo un rhiant yn siarad Cymraeg, y rhiant arall yn dysgu Cymraeg, a'i plant yn cael ei magu yn ddwyieithog yn yr ardal yma. Doedd o ddim yn daith hawdd yn y context eglwysi, a fel oedd nhw'n cario rhywbeth ffres a beth Duw yn ei wneud. Ond oedd Duw dal yn ei wneud o. A mae teuluoedd sydd wedi dod ers hynny wedi ffindio fo lot haws hefyd. Ond dwi hefyd eisiau anrhydeddu'r ffyddlondeb y Cristnogion sydd wedi gwasanaethu Iesu yng Nghymru trwy y ganrif diwetha yn yr amseroedd anodd ac y rhai hawdd. A mae'n bosib gweld arwyddion o fywyd a pethau newydd yn digwydd yng Nghymru. Enghraifft, so Cristnogion yn gweithio a gwasanaethu yn y gymuned busnes. Os da ni'n meddwl am Maggie o Gwmbwano yn Penygroes, wedi derbyn gwobr, a mae hynna'n really exciting, so yn amazing. Mae yna eglwysi yn cael ei plannu yng Nghymraeg, yn Saesneg a dwyieithog. Mae yna caneuon newydd yn cael ei sgwennu yng Nghymru. Oedd adlais newydd gael ei ryddhau yr wythnos cyn hynny. A mae rhain i gyd yn sort of green shoots, a maen nhw angen i gorchog, a nhw angen i edrych ar ei hôl ac ai amddiffyn. Ond ar yr un adeg y hyn, mae eglwysi traddodiadol yn cael, a mae hynna'n dod â galar i rhai o'n pobl hyn arbennig. Un o'r cryfderau ni fel Cymru ydy sut fedrwn ni aros, byw, dwel ydy'r gair Saesneg, a dwi ddim yn siŵr beth ydy'r gair Cymraeg amdano fo. Mae hwnna medru bod yn gryfder, mae hefyd medru bod yn wendid. Mae yna gymuned yn Bonnewydd lle nath rhywbeth ddigwydd 20 mlynedd yn ôl, a maen nhw'n byw ar draws ffordd i gilydd, a maen nhw'n dal ddim yn siarad. Ond yn lle, just dychmygu, os mae cymuned yn lle aros a byw yn y lle yna, maen nhw'n byw mewn cysylltiad. Neu'n lle aros mewn diobaith, maen nhw'n byw mewn gobaith. So basically dyna be nes i rannu. A wedyn nes i ofyn i bobl weddio i mewn i edifarhau a dros y green shoots yma. A pethau mae pobl yn gweld yn tyfu dros y holl wlad, ddim just yng Nghymru. A wnaeth bobl ymateb efo humility ac trwy edifarhau pobl o Loegr, Cymru, yr Alban, Gogledd, Iwerddon ac Iwerddon ei hun. Oedd na, ond ddim just peth, oedd o'n rhyfeddol i fod yn onest. Nath rhywun o'r Alban edifarhau am y ffens personol oedd nhw wedi cario dros
be ath ymlaen efo Brexit. Oedd yna rhywun o Ogledd Iwerddon wedi gwneud rhywbeth tebyg ynglyn â'r protocol Gogledd Iwerddon. Ond oedd o'n mwy na rhywbeth just political, oedd o'n peth personol, oedd nhw wedi profi yn eu cymunedau, a wedi wneud a dod â hwnna at y gweddi. Mi nes i arwain addoli yn ddwyieithog, a naeth eraill weddïo'n ddwyieithog yn Gymraeg a Saesneg, ac oedd hefyd na Elise yna, ac oedd yn ffantastig i weld nhw yn cymryd rhan hwnna hefyd. A wedyn, oedd yna bobl yn nedi farhau a maddau efo reality personol. A ddaru pobl mewn grwpiau bach weddïo dros y green shoots yma. Ath o'i gyd, yn y diwedd, da ni ddiweddu fyny'n arwain yr holl awr. Oedd yr arweinwyr ddim eisiau interruptio be oedd Duw yn wneud. A gawson ni e-bost wedyn yn dweud just faint oedd nhw'n hollol amazed sut oedd e wedi mynd, yn arbennig y lleisiau Cymraeg ac Gwyddelig oedd wedi bod yn gweddio i mewn i'r moment yna. So, so y peth ynglyn â diwygiad ydy, da ni ddim yn gwybod fod ni mewn diwygiad tra da ni yn ei ganol o. A fedra ni fod yn hung up ynglyn â os di rhywbeth yn diwygiad neu ddim, ond ydy Duw ddim yn galw ni at hynny. Mae o'n galw ni at ei hun, mae'n galw ni fod yn ifydd, i gario ei deyrnas, ac i edrych a be mae Duw yn ei wneud a'i fendithio fo. So felly fod hwn wedi fod yn anogaeth, o wedi rhoi blas o be ath ymlaen. So diolch am weddio. Gobeithio fod hwnna'n help. Diolch fawr iawn am rhannu hynna, Robin. Gawn ni just blygu pen mewn gweddi. O Dduw Dad, da ni'n diolch i ti am y modd wyt ti wedi symud yn y gorffennol ymhlith yn pobl yn gwlad. Ni'n diolch bod ni'n cael yn adnabod fel gwlad y diwygiadau. A da ni'n diolch o Dduw Dad fod y gan yma sydd yn rhan o'n gwead a'n diwylliant ni wedi bod yn fodd i bobl daddoli a dygeisio di yn y gorffennol. Ond o Dduw Dad, da ni yn gofyn am dywalltiad newydd a nerthol o dysbryd di yn gwlad eto. Ac yn arbennig falle o Dduw Dad, dwi'n sylwi ar rai o'r plant bore yma'n gwisgo topiau Cymru a byddwn ni fel gwlad fach ar lwyfan y byd dros yr wythnosau nesaf. A da ni yn ddiolchgar bod ni'n enwog am yn pildroed, ond da ni eisiau bod yn enwog am yn ffydd hefyd o Dduw Dad. Oedden ni yn enwog am yn ffydd un tro, ond dyna da ni eisiau eto. Felly o Dduw Dad, gwna waith yng nghalon pob un ohono ni a defnyddio ni fel eglwys o Dduw Dad i ddangos Iesu i'n gwlad eto. Amen. Amen. Reit. Y coeddiadau'n sydyn. Yr un coeddiad pwysig, pethefnos i heddiw, byddwn ni'n cael cyfarfod eglwys byr ar ddiwedd yr oedfa. So pethefnos i heddiw, Sul cyntaf mis Rhagfyr, byddwn ni'n cael cyfarfod eglwys fyr ar ddiwedd yr oedfa. Bydd na ddim penderfyniadau mawr yn cael ei wneud, felly os ych chi ddim yn gallu bod yma, peidiwch poeni, ond be fydd jyst cyfle i siarad am rai o'r datblygiadau, fydd gobeithio'n digwydd yn yr eglwys dros y misoedd nesaf, pethau fel rhannu am gyfleon i bobl wasanaethu, a hefyd siarad am y broses o ddod yn aelod i chi sy'n rhan o deulu'r eglwys, ond ddim eto yn aelod, a hefyd fyddwn ni'n dechrau siarad am y broses o ethol aelodau newydd i'r tîm arwain. So, pethefnos i heddiw, cyfarfod byr ar ddiwedd yr oedfa, jyst i siarad am bethau fel yna. A mae croeso, gyda chi, mae croeso
i unrhyw un sy'n cyfri Caersalem fel i eglwys i ddod i hwnna. Does dim rhaid i chi technically bod yn aelodau. Tas ni'n pleidleisio dros rhywbeth yna, dim ond aelodau sy'n cael pleidleisio, ond mae croeso i unrhyw un ddod a bod yn rhan o'r sgwrs. A fel o'n i'n dweud, os ydych chi methu bod yma mewn pythefnos, newn ni'n neud yn siŵr bod yna grynodeb llawn yn cael ei ddanfon ar e-bost i bawb. So, dyna ni, dwi'n meddwl. Mae Cari Caersalem heno am 6. Mae casgliad banc bwyd yn digwydd dechrau mis Rhagfyr, a fydd yna daflen ar y bwrdd ar y cefn. Lowri a Jan sy'n neud y gwaith plant bore yma. So, da ni gyd yn tystio i wallt newydd Jan bore yma. Byddai'n siarad am y gwedd newidiad gyda'r oedolion mewn munud, a mae'r gwedd newidiad mwyaf bore yma wedi digwydd i wallt Jan, dwi'n meddwl. Ond, so nawn ni jyst cael munud bach nawr i'r plant gael mynd lawr grisiau, a pawb arall sgwrsio ymhlith eich gilydd am eiliad bach. Diolch. Wel, dros yr wythnosau diwetha, da ni wedi bod yn edrych ar hanes y proffwyd Elias gyda'n gilydd. A mae'r gyfres wedi mynd â ni sawl cyfeiriad gwahanol. I ni wedi edrych ar bynciau bugeiliol fel ymateb Cristnogol i iechyd meddwl. I ni wedi ystyried be mae'n ei olygu i gefnogi a bugeilio'n gilydd drwy trauma, a pan da ni'n byw trwy gyfnod o newid mawr a dramatig. Da ni wedi ystyried hefyd be mae'n golygu gael ffydd go iawn yn y Duw go iawn. A hwnna mewn cyferbyniad falle i'r syniad niwlog o jyst cael ffydd mewn rhywbeth. Ac eithon ni ar fyny i fynydd Carmel gyda Elias a Hannah, dwi'n meddwl oedd yn siarad y Sul yna, lle oedd yr her yn cael ei osod lawr i beidio cloffi rhwng dau feddwl, i beidio iste ar y ffens. I ni wedi cael cyfle i ystyried y gwahanol ffyrdd mae Duw yn dangos i bŵer i ni. Mae Duw weithiau yn symud yn y dramatig, fel y tân a syrthio ar fynydd Carmel. Ond mae hanes Elias hefyd yn dysgu ni fod Duw dim ond yn symud yn y dramatig, ond hefyd fod Duw, wel, rhan fwy ar amser mewn gwirionedd, yn symud yn y dirgel ac yn y tawel hefyd. A pan oedd Elias ar fynydd Horeb, doedd Duw ddim yn y ddaeargryn, ddim yn y tân, ond yn y sibrwd tawel, yn y tawelwch. A wnaethon ni ystyried a gofyn y cwestiwn, ydy ni yn rhoi digon o lynyddwch a tawelwch yn ein byd prysur ni i wrando ar lais Duw heddiw. Wedyn, pan o'n i'n siarad bythefnos yn ôl, wnaethon ni fynd i gyfeiriad gwahanol eto efo gwynlla Naboth, le oedd yna anghyfiawnder yn cymryd lle a'r brenin pwerus yn cipio tir Naboth, ac yna Elias yn sefyll lan dros gyfiawnder. A wnaethon ni ystyried hyd yn oed o ddyfnderoedd yr Hen Testament, be mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni am gyfiawnder cymdeithasol ynglyn
a sut i wneud y peth iawn pan mae'n dod i ofalu ar ôl tir ac eiddo ac ofalu ar ôl y greadigaeth ac yn y blaen. Wedyn, wythnos diwetha oedd Sian yma yn siarad, a wnaeth hi siarad am yr argyfwng arweinyddiaeth da ni'n wynebu mewn cymdeithas heddiw, a sut oedd arweinyddiaeth feiblaidd yn gallu cynnig ffordd ymlaen i ni heddiw o'r argyfwng da ni'n wynebu. So, da ni yn gorffen y gyfres heddiw. A da ni'n mynd i gymryd naid enfawr o 1 a 2 brenhinoedd bore yma ymlaen yr holl ffordd i'r Testament Newydd i orffen y gyfres bore yma. A da ni'n mynd i wneud hynny drwy edrych ar hanes rhyfeddol y gweddnewidiad o Mathew pennod 17. So mae'r darlleniad yn dod o Mathew 17. 6 diwrnod wedyn, aeth Iesu i ben mynydd uchel a mynd â Pedr, Iago ac Ioan, brawd Iago, gydag e. Dyma olwg Iesu'n cael ei drawsnewid o flaen ei llygaid. Roedd ei wyneb yn disgleirio fel yr haul, a throdd ei ddillad yn wyn llachar fel golau. Wedyn dyma Moses ac Elias yn ymddangos, yn sgwrsio gyda Iesu. Dyma Pedr yn dweud wrth Iesu, Arglwydd, mae'n dda cael bod yma. Os wyt ti eisiau, gwna i godi 2 lloches yma. 1 i ti, 1 i Moses ac 1 i Elias. Roedd yn dal i siarad pan ddaeth cwmwl disglair i lawr o'i cwmpas, a dyma lais o'r cwmwl yn dweud, fy mab annwyl i ydy hwn. Mae wedi fy mhlesio i'n llwyr, gwrandwch arno. Pan glywodd y disgyblion y llais roedden nhw wedi dychryn am eu bywydau, a dyma nhw'n syrthio ar eu hwynebau ar lawr. Ond dyma Iesu mynd atyn nhw a'u cyffwrdd, a dweud wrthyn nhw, codwch, peidiwch bod ag ofn. Pan edrychon nhw i fyny, doedd neb i weld yno, ond Iesu. Felly, hanes y gweddnewidiad, lle mae'r proffwyd Elias yn gwneud cameo bach yn y Testament Newydd. Nawr, mae hanes y gweddnewidiad, mae e'n llawn gwefr, ond hefyd yn llawn dirgelwch. Mae'n un o'r hanesion yna lle mae rhywun yn synhwyro fod y ffin neu'r llen rhwng y byd naturiol a'r byd ysbrydol yn lot fwy tenau na fydde rhywun falle yn ei werthfawrogi. Mae e'n hanes rhyfedd yn dydi. Mae'n hanes weird fel bydde pobl ifanc yn dweud. A dyw e ddim yn hanes le mae yna esboniad syml a hawdd iddo fe. Mae rhai pobl yn trio esbonio fe i ffwrdd, ond dwi'n teimlo bod rhaid i ni embraceio weirdness yr hanes. Oherwydd beth sy'n mynd ymlaen yma ydy rhywbeth sy'n atgoffa ni am reality y byd ysbrydol. Y reality fod yn efoedd yn torri trwyddo mewn i'r byd naturiol. Bod y ffin rhwng y materol a'r ysbrydol mewn gwirionedd yn denau iawn. Ac yn aml yn Iesu bod y ddau yn un reality mewn gwirionedd. Oherwydd fod yr hanes yn hanes rhyfedd, mae lot o bobl yn ysgoi ddarllen e. Mae lot o bregethwyr yn ysgoi pregethu amdano fe, achos bod ni ddim cweit yn siŵr sut i esbonio yr hanes rhyfedd yma. Ond fel o'n i'n dweud, dwi'n meddwl bod yr hanes rhyfedd yma, yr hanes weird yma o'r Efengylau yn werthfawr, achos bod e'n atgoffa ni o reality ysbrydol a'r gwahoddiad i brofi ffydd mewn rhywbeth sy'n tu hwnt i just pethau bob dydd a'r byd naturiol da ni'n byw ynddo fe. Nawr wythnos yma, un o'r pethau fi eisiau'n penderfynu amdano fe rhwng gwagio bocsys a ail-silio'r silicon rownd y bath a rhyw bethau diflas fel yna mae rhywun goffo wneud ar ôl symud tŷ. Un o'r pethau yng nghanol hyn fi eisiau'n pendroni amdano fe yw
sut mae Cristnogion weithiau yn gallu syrthio i ddau begwn? Ar rywydd, mae Cristnogion yn gallu bod yn rhy ysbrydol, os oes yna fath yna o beth. Bod nhw'n byw i bywyd Cristnogol ar rhyw lefel ysbrydol sy'n endol lan yn hollol amherthnasol i fywyd bob dydd. Ac hefyd yn gallu byw ar rhyw lefel ysbrydol lle maen nhw mor detached o bywyd pob dydd nes bod nhw wedyn yn methu falle siarad am ei ffydd mewn termau mae pobl eraill yn gallu deall. Ond ar y llaw arall, mae yna duedd gan rhai Cristnogion i gael gymaint o draif i weithio dros Gristnogaeth ymarferol nes bod nhw'n lladd eu hunain yn gweithio yn galed dros waith y deyrnas gymaint nes bod nhw'n cochi y weledigaeth ysbrydol a cael burnout yn gweithio'n ddiwyd yn y bywyd Cristnogol ymarferol. So, o'n i jyst yn... Mae'r math o bethau chybod, dwi'n meddwl amdanyn nhw tyfod, wrth fitang cornflakes. Y duedd yma chybod, i ni allu slipio i un pegwn i'r llall. Ond wrth gwrs, yn Iesu Grist, da ni'n gweld y balans perffaith rhwng yr ysbrydol a'r ymarferol. Os chi'n edrych ar yr Efengylau, chi'n gweld Iesu'n cymryd amser allan. Mae e'n mynd i fod ar ben ei hun i geisio i dad yn nefoedd. Mae e'n mynd i ben y mynydd i gael ei ail... beth yw'r gair dwi'n siarad? I gael ei ysbryd wedi adnewyddu. Ond wedyn y munud nesaf, mae nôl a'i draed ar y ddaear yn byw ymhlith pobl, yn bwyta efo pobl, yn gweinyddigaethu efo pobl. Dyw e ddim yn un peth na'r llall. Mae Iesu Grist yn ceisio i dad yn y nefoedd mwyn cael ei arfogi i fyw yr efengyl ymhlith y bobl. A dwi'n meddwl bod hwnna'n fodel da i ni. Os ydych chi, a dwi'n adnabod rhan fwy ohonoch chi, a dwi'n gwybod y duedd yw, mae gyda ni wahanol passions, gyda ni wahanol ddiddordebau, a mae yna duedd gan bawb i falle mynd slipio un cyfeiriad na'r llall. Os ydych chi yn rhywun sy'n ymgochi yn llwyr mewn pethau ysbrydol, o gai eich annog chi i wreiddio'ch hun mewn Cristnogaeth ymarferol hefyd. Ond ar y llaw arall, os ydych chi'n rhywun sy'n real driver mewn Cristnogaeth ymarferol a bod chi'n teimlo weithiau bod chi'n neud hynna ond bod chi'n sychu fyny yn ysbrydol oherwydd hynna, yna gai eich annog chi i ddianc i'r mynydd i gael eich ffydd wedi adnewyddu. Ac y reswm o'n i'n eisiau rhannu hwnna ar y dechrau fel hyn yw, achos mewn ffordd dyna sy'n digwydd fan hyn yn de. Mae'r hanes yma'n digwydd ar ben y mynydd. Mae yna rhywbeth rhyfedd yn digwydd, ond mae rhywbeth rhyfedd yma'n digwydd mwyn i bobl weld o'r newydd pwy ydy Iesu, mwyn iddyn nhw wedyn allu bod yn dystion yn ei bywyd pob dydd. So, yn ôl at hanes y Gwedd Newidiad. So mae Efengyl Mathew, Marc a Luc yn adrodd hanes y Gwedd Newidiad. I ni'n clywed fod yna 3 disgybl, sef Pedr, Iago a Ioan, yn mynd fyny i'r mynydd lle mae Iesu yn dangos i ogoniant dwyfol mewn golau disglair. Maen nhw'n gallu gweld mewn ffordd tangible y nefoedd yn torri trwyddo. Ond, dyma 2 ffigwr arall yn ymddangos wrth ymyl Iesu, sef Moses a'n ffrind ni tymor yma, y proffwyd Elias. Nawr, side note bach, a dwi'n sylwi mae Paul di dod, hello Paul, Return of the Jedi, fy hoff ffilm
chi'n gwybod le dwi'n mynd efo hwn. Ar ddiwedd, un o ffilmiau Star Wars yw Return of the Jedi, i chi sydd ddim yn gwybod. Ond ar ddiwedd y ffilm Return of the Jedi, maen nhw'n cael rhyw barti bach ar ôl i'r Death Star gael ei chwythu fyny. A wedyn, mae fel rhyw fath o fel ysbryd Anakin, Obi-Wan a Yoda yn ymddangos, dydy. Ac a'n cofio'n blentyn, o'n i'n dychmygu mai rhywbeth fel hyn oedd Mynydd y Gwydd Newidiad gyda Iesu a Moses ac Elias yn ymddangos fel rhiff o flaen. So os yw hwnna'n help i chi ddychmygu'r peth gret, os ydych chi ddim yn gwybod beth dwi'n siarad amdano, peidiwch colli cwrs dros y beth. So be bynnag, mae Iesu yna a mae Moses a'r proffwyd Elias yn ymddangos hefyd. A mae Pedr yn awgrymu wrth Iesu, wel be am i ni godi tair pabell ar ben y mynydd. So fi'n gwybod be, fi'n bwriadu cael rhyw fath o neu bach o wild camping gyda'i ffrindiau ar ben y mynydd. Ond tra mae Pedr yng nghanol rhannu am y syniad yma o godi tair pabell, 3 tabernacl, mae Duw yn torri ar ei draws e. Mae hwnna'n arwyddocaol. So mae Pedr dal yn siarad, ond mae Duw yn torri ar ei draws e. Ydyn ni yn hapus i Dduw dorri ar draws yn bywyd ni heddiw? Ydyn ni'n hapus i Dduw dorri ar draws be da ni eisiau dweud neu'n prysurdeb ni heddiw? So dyna un pwynt wrth basio. Mae Duw yn torri ar draws Pedr, mae'n dweud, roedd yn dal i siarad pan ddaeth cwmwl disgrael i lawr o'i cwmpas, a dyma lais o'r cwmwl yn dweud, fy mab annwyl i ydy hwn. Mae wedi fy mhlesio i'n llwyr. Gwrandwch arno. Ac wrth i Dduw ddweud gwrandwch arno ar Iesu, mae Moses ac Elias yn diflannu. A'r unig un ar ôl oedd Iesu. Nawr, mae'n debyg oedd Moses yn yr hanes yma yn cynrychioli y ddeddf a'r gyfraith a popeth oedd yn dod i ni o'r Hen Testament, a wedyn oedd Elias yn amlwg yn cynrychioli y proffwydi. Ond yn yr hanes yma, yn yw pwynt yr hanes yma mewn ffordd, yw fod y gyfraith a'r proffwydi yn cael ei cyflawni yn berffaith yn Iesu Grist. A'r Iesu Grist yn unig ydy gair perffaith Duw. Oedd popeth oedd Moses yn ei gynrychioli yn bwysig, yn werthfawr, oedd popeth oedd Elias a'r proffwydi yn dweud amdano yn bwysig ac yn werthfawr, y pwynt ydy, oedd yr holl bethau yma i gyd yn arwain at Iesu ei hun. Ac yn Iesu ei hun, mae gair perffaith Duw i weld yn gyflawn. Popeth arall yn pwyntio at Iesu, popeth arall yn gysgod o Iesu, mae popeth yn arwain at Iesu. Maen nhw'n dweud ydyn all roads lead to Rome, neu fel i ni'n dweud yng Nghymru, all railway tracks lead to Crew. Ond yn y Beibl, mae pob cyfraith, mae pob gair proffwydol, mae pob cysgod yn arwain at Iesu. Ac ar fynydd y Gwydd Newidiad, wrth i Moses a Elias wneud ymddangosiad byr, ond wedyn diflannu, pwy sydd gyda ni ar ôl ydy Iesu. A be mae Duw yn dweud y disgyblion? Gwrandwch arno. Iesu yw gair perffaith Duw. A dyna pam mae Cristnogion ydy ni. Nid Duwnogion ydy ni. A mae hwnna'n bwysig weithio, dydy ni gofio hynny. Nid eglwys o Duwnogion ydy ni. Eglwys o Gristnogion. Da ni ddim yn credu mewn Duw yn yr ystyr gyffredinol, ond da ni'n benodol yn credu fod Duw wedi datguddio hun i ni yn fwyaf perffaith a mwyaf cyflawn ym mherson Iesu Grist.
Dyna pa mae Cristnogion ydy ni. Mae'r llythyr at yr Hebreaid yn dweithio ni hoelio ein sylw ar Iesu. Hebreaid 12. Rhaid i ni hoelio'n sylw ar Iesu. Pam? Oherwydd mae fe yw pencampwr a hyfforddwr sy'n perffeithio ein ffydd. Mwyn profi'r llawenydd oedd o'i flaen, Iesu, dyma fe'n dal ei dir ar y groes gan wrthod ystyried y cywilydd o wneud hynny. Y bellach mae'n eistedd yn y sedd anrhydedd ar yr ochr dde i orsedd Duw yn y nefoedd. Hoelio ein sylw ar Iesu. Ond y cwestiwn yw, pam bod ni'n gorffen fel hyn ar ddiwedd y gyfres yma ynglyn â Elias? Oedd Arwel yn sôn cyn cyflwyno'r gan yna, bod angen i ni ofyn be mae'n golygu i ni fod fel Elias heddiw. Wel, be mae'n golygu i ni fel Elias gyflwyno gair Duw i bobl heddiw? Be mae'n golygu i ni gario ysbryd Duw mewn oes mor dreng fel cyfnod Elias? Be mae'n golygu i ni ddangos tosturi Duw heddiw, fel oedd Elias yn dangos tosturi wrth y wraig yn Zarapha? Be mae'n golygu i ni herio anghyfiawnder heddiw, jyst fel oedd Elias yn neud yng Ngwynlla Naboth? Wel, mewn ffordd, mae'r holl gwestiynau yna yn cael ei ateb ar fynydd y Gwydd Newidiad. Be mae'n golygu i ni gyflwyno gair Duw heddiw fel Elias ydy cyfeirio pobl at Iesu. Be mae'n golygu i ni gario ysbryd fel yr ysbryd oedd Elias yn cario? Wel, cario ysbryd Iesu. Be mae'n golygu i ni dosturio wrth bobl fel oedd Elias? Dosturio jyst fel oedd Iesu yn gwneud. Be mae'n golygu i ni herio anghyfiawnder fel Elias? Wel, troi'r byrddau jyst fel oedd Iesu yn gwneud. Achos mor anhygoel oedd y proffwyd Elias, dyn cyffredin oedd e, fel chi a fi yn y diwedd. Oedd e wedi eneinio ar amser penodol i wneud gwaith penodol, ond meidrolyn oedd y proffwyd Elias. Yn Iesu, da ni yn ffeindio ffynhonnell bywyd go iawn. Oedd popeth oedd yn dda am Elias, hyd yn oed yn well yn Iesu. Ac oedd popeth oedd yn ddiffygiol am Elias yn cael ei gyfiawnhau a'i achau yn Iesu. Mae'r hanes yn dweud adnod 7 a 8, ond dyma Iesu'n mynd atyn nhw. So ar ôl i Moses a Elias ddiflannu, mae Iesu'n mynd at y disgyblion a dweud, codwch, peidiwch bod ag ofn. Pan edrychon nhw i fyny, doedd neb i'w weld yno, ond Iesu. Dim ond Iesu oedd ar ôl. Ond oedd y ffaith, nid siom oedd hyn, mae dim ond Iesu oedd ar ôl. Ond bendith. Achos oedd yr unig un oedden nhw angen ar ôl. Hen emyn, pant y calyn, Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon. Un o fy hoff garolau i, wele cawsom y Meseia. Wele cawsom y Meseia, cyfaill gwerthfawroca erioed, darfu Moses a'r proffwydi, ddweud amdano cyn ei ddod. Dyma'r pethau mae i gyd yn pwyntio at, yn gysgod o. Iesu yw gwir fab Duw, ffrind a ffrynwr dynol rhyw. Felly ngweddi ar ddiwedd y gyfres yma yw, wrth gwrs, mae angen i ni gael ffydd ddewr fel Elias. Oes mae angen i ni gael yn llenwi drachefn a drachefn gan yr ysbryd glân. Ond yn angen mwyaf ni yw cyfarfod yr Iesu oedd yr holl broffwydi yn dweud amdano. Yng ngweddi yw yn bod ni i'n cael yn ysbrydoli gan Elias,
ond yr unig berson wneith yn newid ni, yr unig berson wneith yn gwefreiddio ni, yr unig berson ddeith a heddwch dwfn i ni, yw'r un oedd Elias yn gysgod ohono fe, sef Iesu Grist ei hun. Gen i blygu pen mewn gweddi. O Dduw Dad, da ni yn diolch dy fod ti wedi dod ato ni. Da ni diolch fod y gair wedi dod yn gnawd ym mherson Iesu Grist. Da ni'n diolch fod holl gysgodion o'r Hen Testament, o gyfnod Moses, o gyfnod Elias, wedi i cyflawni ym mherson Iesu Grist. Ac oherwydd hynna, da ni'n diolch bod ti yn Dduw y gallwn ni i adnabod. Bod ti'n Dduw y gallwn ni geisio. Bod ti yn Dduw sy'n efo ni. O Dduw Dad, os oes yna rhywun yma bore yma o Dduw Dad sydd falle'n ymgolli mewn materion y cwestiynau ysbrydol o Dduw Dad ac isio gwreiddio y ffydd. Wel, o Dduw Dad, da ni'n diolch yn Iesu bod diwdod ei hun wedi gwreiddio yn plith ni. Os yna rhywun yma o Dduw Dad sydd wedi bod yn byw bywyd prysur, yn byw bywyd Cristnogol prysur falle, yn gweithio dros Gristnogaeth ymarferol, ond falle bod y tanc wedi sychu o Dduw Dad. Wel, dangos dy hun o'r newydd i'r person hwnnw. Ni'n gweddio am adferiad ysbrydol a bod y person hwnnw yn gweld ti eto am bwy wyt ti. Duw sy'n llawn cariad maddeuant a tosturi. O Dduw Dad, da ni yn gofyn am gymorth yr ysbryd glân, nid yn gymaint i fod fel Elias, ond yn hytrach i fod yn ffyddlon o Dduw Dad. I fod yn ffyddlon yn dangos dy air mewn gair a gweithred i'n hoes ni heddiw. Amen. Wel, i ni'n troi nawr at fwrdd y Cymyn, le i ni yn cael y fraint o gymryd y bara a'r gwyn i ddathlu be mae Iesu wedi gwneud drosto ni. Y cyfraith Moses yn yr Hen Testament yn sôn am bod rhaid aberthu hyn a'r llall, ond di hwnna ddim yn rhan o'n addoliad ni heddiw, achos bod yr un aberth am bychod e ddoi heddiw ac yfori wedi i gyflwyno unwaith am byth ar y groes. Ac felly nawr, mae maddeuant yn bosib drwy gyffesu yn beian pechodau o flaen Iesu a derbyn y maddeuant sy'n cael ei roed i ni am ddim, achos bod e wedi talu y pris. Cyn i ni droi at y bwrdd, gewn ni uno gyda'n gilydd i adrodd y credo apostolaidd gyda'n gilydd fel arwydd o'n ffydd. Credaf yn yw y tad holl a chiog, creawdwr nef a deiar. Credaf yn Iesu Grist, ei unig fab, ein harglwydd, a gaid trwy nerth yr ysbryd glân. Aned o fair forwyn, dioddefodd dan Pontius Pilat, fe'i croeshoeliwyd, bu farw ac fe'i claddwyd, disgynnodd at y meirw. Atgyfododd y trydydd dydd, esgynnodd i'r nefoedd, ac mae'n eistedd ar ddeheulawr tad. Daw eto i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymundeb y saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff a'r bywyd tragwyddol. Amen. Wel, ffrindiau, dyma fwrdd yr arglwydd. Dyma fwrdd Duw, nid yr eglwys. Mae wedi baratoi ar gyfer y rhai sydd yn caru Duw. A rhai sydd eisiau caru Duw yn fwy. Felly dewch.
Chi sy'n gadarn eich ffydd, a chi sydd yn amau weithiau. Chi sydd yma'n aml, a chi sy'n newydd. Chi sydd wedi ceisio dilyn, a chi sydd wedi methu. Dewch, nid am fy mod I yn eich gwahodd, ond oherwydd mae Duw sydd yn gwneud. Ac ewyllus Duw y bydd pawb sydd yn ei geisio yn ei gyfarfod yma heddiw. Felly fydd y band yn dod fyny yn gyntaf i gymuno, a wedyn wrth i band chwarae cerddoriaeth yn dawel yn y cefndir, geith bob rhes yn ei tro ddod fyny i gymryd y bara a'r gwyn. A mae yna groeso unrhyw un sy'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist fel eich arglwydd a'ch gwaredwr i gymryd y cymyn gyda ni heddiw. Ac wrth iddynt fwyta cymerodd y bara, ac wedi bendithio fe'i torodd, a'i roedd iddynt a dweud, cymerwch, hwn yw fy nghorff. A chymerodd gwpan, ac wedi diolch fe'i rhoddodd iddynt, ac yfodd pawb ohono, a dwedodd wrthynt, hwn yw fy ngwaed I, gwaed y cyfamod sy'n cael ei dywallt mwyn llawer. Felly dewch I fyny yn eich amser eich hun.
Dewch i ni gofio gohoddiad yr arglwydd i ni ddod ato fe. Mae'n ein gwachol ni ddod yn agos bydden ni yn heiddi bod ymhell. Mae'n ein gwachodd ni i'w fyrnwes am ei fod yn ein caru ni ac wedi rhoi ei hun drosto ni. Dewch i ni ganu gyda'n gilydd, rwy'n dod yn nes nag y bym i erioed, dewch i ni godi. Rwy'n dod yn nes nag o byd i erioed, yr gwaith am y methiant mae croeso i mi. Drychaf i ddlygaid ac mae ddigariad mor glin. Yn nes ac yn nes yr wyt ti yn fy wal, a ddygariad o'm amgylch mae'n halon yn symud fy or ac yn fy ngwneud i yn fyw. Da drwy'n neidd o ti, fy mhechod am gwarth nawr wrth y groes, rwy fynnau nag y bym i erioed, yr gwaith ar y methiant mae croeso i mi. Drychaf i ddlygaid ac mae dygariad mor glin. Da drwy'n neidd o ti, fy mhechod am gwarth nawr wrth y groes, rwy fy
Dewch i ni gyd adrodd y gras gyda'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen. Wyt ti creisiwy braidd cadw ar ein edrych, gŵr y gweithiau, golau nes wyrgwr, fy niw.